dehors, ouf, what the fuck is that? Oh, moi, je vais te montrer quelque chose. Check, il y a une fille. Il y a une fille sur le site de la construction, elle a écrit est-ce que je suis en fait en vacances? C'est moi, accepté pour le temps d'été, comme chaque fois. Mais désolé, on l'a oublié, vous faites janvier 24. Vous avez écrit tout un changement de métier pour moi. Je travaille actuellement dans un centre de gestion d'appel en télétravail. Dans ma tête, j'ai comme ça, je pense que ça a dit, bon, je suis en congé de maternité parce que j'ai accouché de bébé 5. Je trouve que c'est super trop. Bébé quoi? Bébé garçon, de 50 ans. Elle a dit, mais bon, je voulais donc pas retourner en nature après. Ah, mais pour la première fois, quand je m'attendais, mais c'est la même chose avec Erika aussi, elle est partie en arrêt, elle a pas revenu. Jess, elle départ de tourner chez elle. Ça, c'est le vrai. C'est toi qui l'as fait, c'est pas moi. Non, qu'est-ce que tu fais? Non, je voulais utiliser ça pour moi, pour le mieux verrouiller mes deux doigts. Mais ça marche pas. But anyway, pourquoi tu t'arrêtes pas de dire pourquoi tu utilises la feuille? C'est pas une question de downgrade, je vais juste t'emmerder parce que je vais pas changer de feuille. Non, j'ai pas changé des pièces, j'ai juste fait des tests. Parce que tu te rappelles. Mais t'avais déjà dit que t'avais envie de faire un j'allais dans l'autre, ça déjà dit. Là, ce que j'ai quand même payé pour les affaires, c'est à moi. Peu importe ce que tu vends dans cette affaire-là, ça me remet mon argent. Et puis l'intérêt. Quoi, de quoi je parle? T'as oublié Upfern? T'as oublié Upfern? Je vais tout t'envoyer les factures des Upfern. Ça, c'est le téléphone pour l'ordinateur que tu as eu monté gratuitement. Mais c'est pas mon ordinateur. Justement, tu l'as profité, tu as fait de l'argent, toi. J'avais pas besoin de louer rien dans tes mains. Est-ce que j'aurais pu juste m'acheter un laptop depuis le début et puis aujourd'hui je suis encore dans la tête. T'as vu, c'est toi qui veux pas y acheter de laptop. Mais arrête, non, pas Dieu, non. Toi là, t'es trop cheap. Quand c'est pour tes affaires pour toi, tu vas mettre en total. Quand c'est pour moi, tu vas mettre avec ton laptop. Je pensais vraiment que j'allais prendre un laptop à 100$. Il y a tellement que je avec fais ton des 100$. affaires cheap. J'ai acheté un affaire en pensant que c'était pas cher. En plus, ça m'a coûté 100 et quelques piastres. Juste pour penser que je voulais économiser, et puis l'affaire est même pas bon. Justement, tu voulais encore comme ça. Avec le laptop. Non, le laptop, c'est pas ça. On est allé, on a regardé. Non, on a acheté un neuf comme ça, s'il y a une garantie, On n'a pas besoin de se battre avec personne. Mais achète pas demain. Excuse-toi, achète-moi demain pour toi. Parce que oh, maintenant tu veux pousser, nanana. Ok, vas-y, prends-le. Mais tu as besoin de non, je vais aller m'en acheter un. Moi, je mets les deux à vendre maintenant. Là. Je mets les deux à vendre. C'est Noël, là, bientôt. Là. C'est Noël dans quoi? 2 semaines? Depuis quand tu dis c'est Noël, toi? Non, mais j'essaie de me voir si je peux me débarrasser de ça avant Noël. T'as pas le choix parce que moi, mais c'est ça, là. Mais c'est ça, là. Je me dépêcher pour que tu continues à travailler. C'est pour ça que tu voulais t'acheter un laptop la semaine dernière. Que tu m'as dit non. On aurait pu trouver un laptop. C'est pas vrai, mais. T'es pas bien avec moi? T'es pas bien avec moi. Dis-moi que ça fait un moment comme ça, je vais être préparé mentalement. Ok, quand tu m'as dit, ok, mais quand tu m'as dit. Où est-ce qu'on va, nanana. Puis, tu sais, je vais coopérer avec toi avec le prix, et j'aurais pu mettre l'argent aussi. Tu comprends? Mais tu me dis rien. Toi, tu es sur un fly, let's go. Moi, je peux pas. Juste que je te l'ai pas dit, mais moi, c'est ça que j'avais dans la tête. Si tu me le dis pas, go all the way. Si tu me le dis pas, go all the way. That means buy it, dis-moi le pas, arrive-moi et dis tiens, ça c'est le laptop.
ça marche comme ça. Ben, exactement. Ok, c'est mon Tu me poses trop de questions parce que moi, je veux pas avoir rien usagé. Demande-moi pas ça, non? Non, là. Je mérite plus que d'usager maintenant, tu sais. C'est sûr, mais usagé, ok, mais Ouais, c'est qu'est-ce pas que usagé, ça fonctionne. non, non, moi je veux pas du refurbish puis un paquet d'affaires après ça, tu vas m'entendre chialer que tu m'as acheté un vieux ordinateur. Oui, vas-y. Je peux pas me permettre de perdre cette job-là. Justement. Ben, je peux pas me permettre d'avoir n'importe quel ordinateur Non, pour mais pouvoir dans mes moi, là, il faut affaires. quelque chose de solide. Vous êtes une question, on a n'importe quelque chose de bon. Comme qui a 10 ans, c'est pas ça. Ça fera juste un petit peu plus de temps que plus long. Si on fait ça, on À la première d'ordi qu'on va aller voir la lettre, là, on a déjà vu trois discuter. Ça va pas mettre le même affaire. C'est une chance qu'on est allé voir. Greg, c'est donnant-donnant. Moi, j'ai payé, ok, j'ai payé pour utiliser cet ordinateur-là, donc je l'utilise jusqu'à la fin. Jusqu'à temps que tu le remplaces. Je veux rien dans ton truc. Après, to use it, là, je vais pas me faire stresser aujourd'hui. Non, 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 non. Il y a déjà trop d'affaires qu'on va réaliser. Je pense à ça en plus.
Ça marche pas. Ouais. T'as installé le. Je t'en dis, je vais le faire là, tout à l'heure. Ça le fait. En passant, il y a un paquet de mises à jour à faire. Hein. Non, je te dis. Moi, à date, j'essaie d'installer le jeu depuis la semaine passée. Depuis la semaine passée. Yo, il y a du poulet, ok, ouais, je vais essayer de jouer aussi. Il y a du poulet, ok? Ok, c'est bon. Est-ce que la connexion est pas? Ouais. Hein? Oui. Comment la connexion est caca? T'as-tu le truc internet? J'ai oublié le Wi-Fi. Tu sais, que tu plugues là. Wireless? Oui, puis que je plug, oui, ça. Et où celui qui est plugué? Il marche-tu encore? Oui, je l'ai juste débranché du Tu l'as juste débranché? Ouais, mais j'ai pas pu configurer là. C'est lui que tu utilisais avant? Pourquoi tu veux. Qu'est-ce que tu veux faire? Je dois avoir mon internet. Mais tu peux débrancher le blanc qui est là-bas. Hein? Le blanc qui est là. Mais c'est trop loin. Non, mais il n'y a pas besoin d'être débranché. Tu enlèves le power. Ah, shit, je parle. Parce que ça aussi, c'en a un wireless. Il n'y a pas besoin de rester branché au Ethernet cable. C'est juste que là, débranche-le pas because it's the main one. C'est le main, Ouais. mais je peux le remettre après. Ouais, c'est juste que là, ça va couper pour moi. C'est comme si le router noir qui est là-bas, j'en ai même pas de besoin. Je l'ai quand même parce que je veux que ce soit plus puissant, mais le noir, j'en ai pas de besoin. Le blanc, il fait la job pour le noir et puis il est wireless en plus. Yo, qu'est-ce que je fais là? Ben, utilise lui-là finalement, parce que j'avais pas pensé que ça allait déconnecter mon internet. Parce que lui, t'as fait le setup de wireless avec je sais pas quand là. Ben, il devrait être sur le même network tout le temps, j'ai pas changé.
Oui. Rien. You see a shadow boy?
Pourquoi tu mets la lumière dans ses yeux? T'as fini ou quoi? Ouais. Je suis en train de faire les updates. T'as encore mal à la tête? Non. Toi. Toi. Oui. Toi. Moi, ce matin un peu, mais on dirait que ça va, ça vient. Là. C'est pas un gros mal de tête, c'est comme un point qui est toujours là, comme une pression. Comme à une place spécifique. T'as réussi? Hein? Quoi? Oui. Puis va te coucher après. C'est bon, c'est rien. Ben, sors-les live, là. J'ai pas eu bizarre. Bon, ben, Shadow va être content, hein? C'est 30% pour lui. Pourquoi? La viande. Oh. J'ai goûté un petit bout de l'autre viande, oublie ça, là, c'est dégueulasse. Ah, ok. Shadow va être content, j'ai dit. Yeah. Shadow, t'as fait? Tu veux manger? Tu veux bon? Tu veux manger, boy? Les deux viandes sont pas bonnes? Oh my god, non. C'est fini. La prochaine fois que je vais là, je vais leur dire un esti. Ouais, pour de vrai, il faut, mais. Pour de Non, vrai, ils qui sont savent gentils, que. là, mais il va falloir leur dire. C'est bien beau votre 30%, là, mais il y a tout le monde qui revient avec
Des mal de ventre. L'empoisonnement alimentaire parce que c'est pas super bon. Hein. Ouais, il faudrait que Il y tu en leur a, dises. ok, là je comprends, ils sont encore bons, tu peux les faire cuire encore quelques jours, c'est bon, mais lui, c'était déjà off là, avant qu'il mette 30%. C'est autant qu'à ça, donner le nous gratuit, là, faites-nous pas payer vos affaires qu'on se rende malade. Ouais, hein, t'as vu comment ils sont, hein? Ouais, man. Tu sais, qu'est-ce que je pensais? Le Dans monde les achète restaurants plus. comme Tim Hortons et ces affaires-là, là, ils sont obligés, si les muffins, admettons, sont là plus que 12 heures, 6 heures ou 8, non, c'est 8 heures, à moins que ça a changé, là, il fallait qu'ils jettent les muffins. Fait qu'à Ouais. tous les 8 heures, il y a des muffins frais chez Tim Hortons. Ouais. OK? On n'avait même pas le droit de les donner aux itinérants. OK? Quand je travaillais à Montréal-Nord, on n'avait pas le droit de les donner aux itinérants. Pourquoi? Parce que ça pourrait ne pas être bon, puis c'est pas frais, fait qu'on peut pas prendre la responsabilité, admettons que quelqu'un tombe malade pour nos affaires. Et puis, ils nous vendent de la merde à la pharmacie, mais ça, c'est correct. Mais on peut pas donner de la nourriture, genre, aux itinérants comme ça, puis c'est de la bonne bouffe, là. À l'épicerie, mais pour nous, comme tu J'ai dis. fait une vidéo, là, la viande qu'on achète dans les épiceries, là, le plus qu'elle est rouge, le moins qu'il faut l'acheter. Ouais, mais il faudrait acheter plus la T'as viande. compris? Oui, oui. Quand la viande est trop rouge, c'est pas bon. Non, non, j'ai compris. Mais il faudrait acheter. La viande naturelle frais, c'est brun, genre. Il faudrait acheter la viande halal ou bien la viande cachère. Il y en a là, dans les secteurs repentinés où que les Arabes y vont là. À Montréal, ma mère elle m'a montré un petit spot là où t'achètes des boîtes de viande, là, C'est c'est pas mieux. cher. Non, mais viande halal ou cachère, parce que les autres, qu'est-ce qu'ils font, c'est que ils laissent couler le sang au complet. Bon, ok, je comprends. Tu comprends? Ça fait partie de leur coutume. Ouais, ouais. Puis en Israël, c'est cachère. C'est comme ça qu'ils mangent la viande là. C'est une meilleure viande là, de meilleure qualité là. Avec moins de bactéries puis Mais c'était pratiquement juste ça à l'épicerie que j'allais quand j'habitais dans un quartier justement juif là. Ouais, ben À oui. Toronto, l'épicerie c'était kosher, les Ben oui, restaurants étaient tout, kosher, tout. tout était kosher. Tu manges mieux là. En plus, je commence à avoir faim là. Moi, je suis en train de me faire des pogos que j'ai pas mangé de la journée. Il est 8h? Oui, il est 9h15. Oh. Je t'avais déjà dit, tu m'as pas vu. T'as fait qu'est-ce qu'il fallait pas faire. Bois de l'eau, va te coucher. Ouais, ça je vais T'as faire. fini, là, anyway? T'as pas dormi beaucoup cette nuit? Tu vas avoir besoin de te reposer un peu, là. Ouais. Le péché, il marche bien. Hein? Le péché. S'il marche bien? Ouais. Je sais pas, demande à Greg. Il marche bien. Ouais, il est en train de faire ses updates. Il a tout pris la bonne carte dans mon ordinateur, la rose. Il m'a donné la vieille carte, puis il a pris la grosse carte à 3 mois pour lui. Et maintenant, Tu peux voir? plus. Oui. Mais pas autant qu'avant, c'est sûr. Le plus de temps qu'avant, le plus que ces affaires-là diminuent de valeur. Tu sais. On avait le président. Ouais. Au moins, le chien va avoir à manger quelque chose. Et lui, il va manger les trucs qu'il veut pas avoir. Pas grave, lui, il a un estomac qui peut digérer ça. Nous, pas vraiment. C'est pas maman. Ben oui.
Il nous différencie, hein. Ah, si. Quand t'es le palais, il monte quand même. Ok, vas-y. Vas-y. Ok. Comme. Tu vois, il est tout confused. Arrête de faire ça. C'est beau aussi. T'as la salive. T'as la salive. Vas-y. Ma soeur, quand elle est venue promener le chien, là, puis qu'elle est venue l'amuser, puis lui donner à manger, là, elle a dit c'est quoi tu dis à ton chien pour qu'il mange? J'étais comme comment? Elle est comme il reste assis là, mais il me regarde. Je disais mais vas-y, mange, vas-y. Il restait là, mais il me regardait. J'ai dit ben là, non, d'habitude c'est quand tu dis. Lui, il attendait une commande, là, il était assis là, puis il mangeait. Ah ouais? Oui, là j'ai dit, mais moi aussi, des fois, il me fait ça, mais je lui fais ça. Là, il vient, puis je dis, va manger. C'est à cause de toi qu'il fait ça, il est confused. Dans le fond, il faudrait que tu lui donnes, toi, le bol, si tu veux qu'il t'écoute, toi, parce que moi, après ça, il va pas m'écouter. C'est comme si que tu dis qu'est-ce que moi je dis, c'est de la merde, genre. Mais c'est toi qu'il faut écouter. Je comprends ton principe, là, mais il faudrait que ce soit toi qui donne la nourriture pour qu'il y fasse le lien. Là. Hey! Ici. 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 Ok, vas-y. Et check comment ils roulent vite, man. Hein? Check comment ils roulent vite, les camions. Ça, c'est les camions, oui, qui ont pété la machine, man. Camion de neige? Ouais? C'est ça qui a passé de même? Ouais? Ça, tantôt, ça vibrait, j'étais comme, il y a un tremblement de terre, là? C'est quoi, là, la saison a commencé son priming? Je comprends pas. Mais c'est ça. Ça va être le temps de chialer cet hiver. Le policier qui t'a dit, ben appelle-nous, on va venir voir. Ben c'est ça, on va vous appeler tout l'hiver. Ah, au moins, ils me trouvent. Vous avez rien à faire? You bored? We're gonna find some work for you. I guess that's what people do here, you know? They complain, they call for nothing, mais nous aussi on va faire ça, t'as qu'à faire. T'as mangé? T'as mangé? Ah, vas-y, ouais. Oui? Ok. Tu veux de l'eau? Tiens. Tiens.
Ouais, bonne idée. Est-ce que t'es stressé pour demain ou ça te dérange pas ces enfants-là? Je sais pas, mais je sais pas si je devrais stresser. Non, hein. Non. Hein. Ils vont be good. Ça va être correct.